Jotono sanja kaham je ani live naitok nai joto rangsak ni lukrok no jotono no sanja kaham joto rangsak ni lukrok no je ani live naitok nai rok no chini Tripura hastini TT ADC amchai no hekeba TT ADC amchai tini je general election chongbaring mani aboni result ni sal tini Tripura motharok no bo congratulation te bubagra no bo congratulation sing jotono janok laikha tongthok lai tongo haifano chini tam nukjak chini kami amsayo tongkosong tongui tongnai joto lukurok rajniti hinfano joto Tripura kathalai tongnani ana harmu jotoni khawno tongnani nango tam himale sing saimanka tasuk joratui je khobor phaika je news phaika kwbangma nog rok soksalai tongo haikeba kwbangma rajnitik bodolni party office rok soksalai tongo toglai tongo gari rok bufailai tongo abo sing kwbangma social media tei Facebook WhatsApp tei ching nukha ika ang especially joto lukurok no koinai Tripura hastini joto rangsakni Tripura lukurok no jesa rajnitik bodol phan khlaitung sing Tripura omo haike khoroksa tei khoroksa no naisilai laiui je samung khlailai tongmani amo muthaknani wngthung jesa rajnitik bodol phan khlaitongri sing Tripura thansa khlai tongnani nango chini thinangni bagui sing nukha je kwbangma chini lukurok no tini thui yorlaijak baksani nog huk rok sbaijak tei kwbangma gari rok belai kheno tangkhrupjak rok chung nukha aboni bagui sing jotono koinani muchungo je amti hai wnglayawi jotono tongthoklai di kwplai wngmani ba tongthoklainani nango haifano amo haike tongthai nog rok no sbaio bufailaio amti haike to dofa muthangjakya dofa no muthangnani no hwnkai amo hai dofa no hamjago no hwnkai sing kathalaisi tongnani nango chini England riang tabuk rajnitik ni kok no sing reply rui maya live khai tongphano takuk England riang angno koinai ning kubuni jorao okok ano singdi angabo sawono haifano tabuk je situation ngui tongo Tripura hasteo bishes khlai kami amchayo chini Tripura tongthai amchayo omo hai khlai khoroksa ni nog no omo hai ke sbai laiyawi nangkhangke kwplai wngmani khusio tong kwplai wngmani tongthogo kwtui rok bagui chalainani se banta omo haike khoroksa ni nog no sbai lainani abo chini naharmung ye itokhanchao sing bubagra no bo koikha bubagra no koimani bagui no bubagra phungni simi tabuk sairik jora jotto kamini lukurok no tongkosong tongnai lukurok no tei jani rajnitik bodol Tripura motha IPFT jesa rajnitik bodol ni phanungthung khoroksa bai te khoroksa kathalai di hini chini bubagra bo jotono no message rijak jotono bubagra ni message no follow khlainani wngthung bubagra ni kok no jotono naruknani wngthung omo haike selenglai kekeba khoroksa bai naisiklai maya amte hai tongmung ta tonglaithung amo ang joto lukurok no koinani muchungo sing Tripura ni samung khlainani bagui yaprisajak Tripura ni bagui no jei mansak sorry o je phantongsak sing khlai tongo thinangko bo khlainai phia tini amte haike gণতন্ত্র raideo je kwplai wngnai je borok kwbang bono kwplai ngo tini bubagra no hamjaklai sing jotono kwplai wngmani tongthotok haikeba belai kheno kha
tongthokmani जों नुगो ke phadi ama haike no जों tongthoklainai jate chini borok chini prasa bai ti prasa जों kebo khoroksa bai khoroksa naisiklai manlaya kebo khoroksa bai khoroksa bu tok unglayawi joto thinango जों tebo thansa khlai samung khlainani amo se naharnani banta karon je kuno dofano bwswkango agugitlang hangkai thansa belai kheno nango chini ani live no naitonai kwbangma lukurok no kwbangma comments khlai tongo kwbangma kok sai tongo tabuk ni I think o jaga tabuk party ni kok sayawi ang party ni ingyawi Tripura haste ni khoroksa luku ungui Tiprasa ungui se ang norok no koinani muchungo ai party tini tamo obostha tong tamo ongkha amo tabuk ang norok no sanani kokya takukte buksong je naitong nai rok no ang koinani muchungo tabuk a question haikeba asumung ta sungkodi tabuk jotono khoroksa nang ang joto mililai no जों गोजां गोजां boyar no ma sipsarinai abose जों chini naharmung ma tonglainai ang norok kubui no ano haikeba chini Tripura sarok no respect khlaio hingkai khoroksa baite khoroksa borok hingkai जों joto lukurok se thansa ongui samung khlainani nango aboni bagui phaidi joto lukurok no koinai tini ani Facebook page ni bisingtui norok no belai kheno ang koinani muchungo no ang khulumui koinani muchungo amti hai chini dofa bai dofa जों amti hai ke bulailayawi toklayawi nok nukhung no subailayawi gari bike rok no जों subailayawi जों thinango tebo thansa khlai tunani abono se जों ma wansuklaidai phaidi Tripura ni Tripura sarok joto lukurok khakaham lukurok norok no koinai sitini bubagra kwplai wngkha abo jotoni ashirwad bai jotoni chubamo bai wngkha bubagra phungni simi tabuksuk sairik jora joto lukurok no koi tongo je phaidi kebo kunu ta hinlai di nangkangkai misti ke mithai bagui chalai di bo jesa rajnotik bodol phon khai tongtung bubagra samani kok ang no sai tongo bo sao joto jesa rajnotik bodol phon khlai tung jotono kwchang khlaiyakoi जों jotono khoroksa bai khoroksa hamjakmani se mapi lainai hini bubagra sajak engka ang koinai joto lukurok no norok amono follow khaiui ta khorni hor rogobo kebo te amo haike nogrok khugrok noshtorok ta khailai sidi khoroksa bai khoroksa ta wala lai sidi tinango जों teibo kam khailani nangkho karon जों Tripura omo haike tokthallayo haikeba nogrok subailayo amti hai social media o Facebook WhatsApp nugui tongkha hangkai kubuni dofani borok rok जोंno naisigui yaphatamui muni layo hingkai aboni bagui no जों phaidi joto thansa khai se samungma khailainai जों bubagra no respect khlaio je sara Tripura ni joto Tripura sarok no जों respect khlaio ang specially jotono no khulumui koi sanani muchungo phaidi जों rajniti to khailaio haifano tini kwplai wngmani sal no tebo tongthok khai palaiui o tongthokmano जों keboni manui no kebo nukhung no kunu takhuk kunu bukhuk no जों hurt khaiyawi जों kebno bulayawi जों bwswkangni thinangni naharmung chini Tripura nokthai ari tei joto Tripura ni o hani bwsarok thansa khlaiui samung khlainai thinango tei ang norok no koina muchungo jotono joto ang haike no amte haike Facebook ni bisingtui joto lukurok no koinani wngthung je jotono thansa khai kwchang khai tongnani bagui joto lukurok no koikha chini Tripura sarok chini bwkha sorol kebo buji anglak jotono bujinai hini ang wansugo haini bagui no ang koinai phaidi takhuk bukhuk okra chakra sikla chalai jotono no ang koinai tini kwplai wngmani sal o salo जों joto kha baksa pal baksa dofano hamjagui जों phaidi tini horo
kejang kejang kaino sini edisi amchai tiprasa amchai o hani busarok tiprasarok achaimani amchai o amchai no kejang kejang kai jeng tonlai mangkha hingke jeng buini dofarok bai mwneijaknani hoite katinai haini bagui no jeng 2018 ni election purbo jeng kwplai wngmani yagulobo kebono kuno hard khlaia bubagrano jeng agini simi support khlaio tabubo support khlaio olobo support khlainai dakukte bukuksong hingke jeng jotono bubagrano hamjagoba faide bubagrani je kok bubagra je joto tiprasa lukurokno koimani tini phungni simi tabuk sarigobo bubagra koi tongjao jotono no hingke jotono koinai bubagrani kok naroknani tei angbo norno special babe jodi no norok ano hamjagui tongkha hingke ang special babe norokno angbo request khlaio je faidi jeng omo haike khoroksa bai khoroksano naisilaiyawi nung ang joto thansakai samung khailaiano hingke jotono haino hai tuisa paiphlaia ani live nai tongnai joto takuk bukuk bari kiching jotono koinai ang je live khlaimani norokbo live khlai sadi je jotono thansa tongnani wngthung kebo kebo walai bulai toklai wnglaia ui jeng thansa ke tonglainani tei tiprasa dofani bagui jeng samung khlainani o kokno joto lukurokno no pirnani bagui ang norokno belai belai kheino koinani muchungo hingke haino hai faidi lukurok hambai kok kwchangma bagui ano je nai tongnai je comments khlai tongnai joto rangsakni lukurokno ani mari kiching songno okra chakra rokno jotono no ang khaksangma tei hambai yafaro norokno ang khabai khukbai hamjago tei dofani bagui samung khlainani bagui ang ready tongo tini omo haike je kami rogo je nogrok sobailai tongmani thuirok yorlai tongmani omono nogui belai kheno kisa kha khamma hai wngjago ang hingke omo haike jeng tebsuk cheng bai cheng rajniti no hamjaklai cheng bai cheng tebsuk bulai toklai wnglaisi sinai jeng tabuk tini bubagra kwplai wngmani sal o sal no cheng tongthoktok ni bisingtwi se cheng celebrate khlainani nango tongthoklainani nango phiaba buino kuriwi buino walaiwi party ni kok no salaiwi jeng bubagra kwplai wngma sal no celebrate khlaika hingke abo jeng bubagra no hamjakya haike bubagra no respect riya wngma hai chuklaio haini bagui no jeng faidi joto rangsakni lukurok thansakai jeng samung khailaiwi tei bwswkang thinango chini dofarok no bwswkang tlangnani asamung thanglainai teisa haino hai jotono ani khakchangma khulumma tei hambai yafaro tini amsung nungsitung norok jotono koinai tak horo jotono janjar nogo thangwi kwchang kwchang kai janjani nukhungo janjani family bai tini bubagra kwplai wngmani no celebrate khlainani wngthung kebono hinjawi jotono no nangkha hingke jeng kwtui rok chariwi jeng cha kaham rok chalaiwi nogo tongthoklaidi tei buinobo tongthokma bagdi hingke no kaitor bo nini bagui hamari tubi phainai teisa haino hai jotono hambai jotono khulumbaikha।